Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlopon Chokihola open stage along Arkoi chiklo niphai 10 arni adap porphai 10 apor malom Karbi Indigenous Youth Council ameiphu Bilison Terang lapen ari sanghu atum ahin pen pherangke amei kangnipon. Pherangke amei kangnipon ahut lamthe kepachinipon ke lapu henlo. Kevangji Thangthang achiklo ahut Winter Youth Retreat ajaimek kepamanponji aphan kachesik pangchengpon tanglo. Labangso ahut Karbi aron barim kekroi ariso ejang atum Karbi Anglong pen angtan kedo atum an sitame nangkachetongdunji aphan ning chetheponlo. Lapen Arkoi chiklo niphai 11 arni ke Karbi Indigenous Youth Council amahang kethek arni lo. Labangso along pachetongdunsi Diphu rongsopi along kedo Recreation Park along se karkli padoponpo. Labangso ajaimek along riso nimso atum nangkachetongdunji aphan phaponlo pusi ningjepon. Kachetu atum an sita non la Winter Youth Retreat along tame cherap chetupetji aphansi nangtum aphan ba chiningrilo. Lapen ke kedam kevang kadokave anta pu mena mena le chesik chedangpon lonang. Non aduho abang ke riso nimso atum aphansi ongdung ke kapanongpon-iklo. Lasi ahavar tin lapen ke Karbi Anglong chot lapu kali, ha Dima Hasao pen nangchenglok, Guwahati along pen nangchenglok, Sonitpur lapen ke Arunachal lapen ke Nagaon, Golaghat along kedo ariso nimso do-an aphan sitame labangso Winter Youth Retreat along abang ke adim aklong doponpo, nanglitum aphan tame kachesik aphansi chiningrilo. Lapen kedamtang Arkoi chiklo niphai 8 arni Karbi aron barim armu chingrum ameipi kepachunji aphan kachepaduk abangphu Chief Convener Kangjang Terang aphan choro parpiklo. Lapen Tirikam amei ameiphu lapen kongchunbang lapen ari asangho atum aphan anta chorolo. Lapen jasemet pet manpeng kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphanta ning aklong pen choro parpiklo puta ningjeponthu. Damtang Arkoi chiklo niphai 8 arni keklem kedam kadokave kachepaduk rup atum asar Kangjang Terang aphanta kachoro lapen ke keklem kedam pen chenglok riso volunteers mate sengmi rapbang atum ahavar havar pen kevang, Guwahati pen chenglok, Nilip pen chenglok, dak Diphu Manja pen chenglok, Volongkom Aji pen chenglok, along kaprek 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 pen kevang ariso nimso atum aphan anta mesen me-et pen thangsik sangsik nang ave pen itum kapachun long apot. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.